Vestine, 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 vestine. Mon nom c'est Emma Kanté. Mais eh bien, tu me connais. Aujourd'hui, j'ai pas encore du temps pour te dire bonjour. Juste t'annoncer que je pleure. Vestine. Cette passade m'a rendu malade. Ce rêve non achevé partiel, je crois pas que c'était réel. J'ai fini par comprendre qu'une fille sans amour est comme une fleur sans odeur. Mais si je savais que l'amour dégoûte ainsi, moi, je ne mettrais pas même une petite goutte dans ma bouche. Vestine. En vérité, la rancœur a bien blessé mon cœur. C'est pourquoi à travers ces vers et rimes, je te dis que personne ne me déprime. Même belle soit-elle, que ne trouve pas à moi une place aussi que la tienne. Vestine. Peut-être pour toi une belle époque, mais pour moi une mauvaise époque. Car dans ces moments difficiles, j'avais un beau profil. Malheureusement, la vie a perdu la saveur malgré sa noble valeur. Vestine. À moi, tu avais animé une bougie qui malheureusement flamme la nostalgie. Tu avais annexé mon cœur, mais tu m'as laissé en beau remords. Face au tu m'embrassais, j'avais tant kiffé. Face au tu me serrais la main, j'avais tant aimé. Face au tu me parlais doucement, j'avais tant adoré. Vestine, je t'avais tant aimé, mais regardez combien tu m'as sous-estimé. Vestine, tu me disais que ma présence en toi, c'est comme Jésus-Christ te couvrait ses ailes pour t'emporter au ciel. Je m'en souviens. Vestine, tu me disais que mon absence en toi, c'est comme la régie des eaux qui coupe l'énergie électrique et hydraulique. Je m'en souviens. Mais regardez combien tu m'as fait du mal au point de me lamenter devant le public en général. Vestine, je t'avais donné la liberté dans l'amour, mais tu as bien abusé mon laissant dans une situation aussi amère. Si je savais que l'amour dégoûte ainsi, moi, je ne mettrais pas même une petite goutte dans ma bouche. Oui, je sais qu'il n'y a pas encore 100 ans pour moi, mais vivre sans toi sera une partie du temps, une vie dans l'air où je galère, là où je respire la fumée du calvaire. Pour finir ma vie dans l'enfer. Vestine. J'ai voulu me venger violemment, mais fidèle qui je suis, impossible de massacrer les sacrements. Aujourd'hui je sors en solo et je rentre en solo, les mains dans mes poches pour contrôler mon smartphone. Mes kilogrammes en décrescendo, grosso modo je souffre. Car la nuit s'annonce pour dormir, chez les autres est un plaisir, chez moi est un moment dur, car je commence à revivre des bons moments passés avec toi dans la nature, ce qui réveille le saignement de mes blessures au fond de mon cœur. Vestine. Mais si tu m'as dit au revoir, sache que ça m'a laissé des piqûres si dangereuses comme celles d'un scorpion célibataire. Vestine. Aujourd'hui je suis emporté par la solitude, alors que c'était pas mon habitude. Si la rancune continue à peser sur le réconfort, la solution ne sera autre que le suicide. Car inutile de mener une vie si amère comme si je suis le plus grand pécheur. Vestine. Si cette lettre te touche, laisse des mots sortir de ta bouche pour me redire que tu m'aimes et que tu deviendras ma femme. Si c'est pas ainsi, te laissons mes paroles d'adieu. Mes parents qui ne connaissent pas la situation, dites-leur de me chercher ailleurs
par des moments à l'autre, ma vie peut finir. Mais puisque j'ai peur d'être blessé encore, ma conscience me dicte de ne pas transmettre cette lettre. Festine, Festine, c'est ton ex et moi quand je le pense.